Nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ, nũndũ masaa matũsembetye oou, nĩ kana wĩthĩe ĩndĩ nĩtatangĩĩa o yĩvinda oou kũilyĩ. Ilende wana ũcio no inau. Hello? Tolea, tolea. Tolea. Hello. Hello? Wakya ata? Nesa vyũ. Nĩtawa Sami wa Mũlingeni na nzaũ ya wĩa mĩtambonĩ ya Mbaitũ nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ, twĩneena naũ? Wĩneena. Ĩ? Ngoja kĩthyomo nena Mũtavi Eric. Mũtavi ndũũngame ene yu vau ũte ũthingithangye simũ nĩ kana tũkwĩw'e. Eric Mũtavi, thĩna nĩ mwaũ? Thĩna nĩ ndemu yakwa no twinamba ũtwana nĩthĩ nĩ ndũ nayo. Thĩna wethĩa tũnengalĩte kũu mũsyĩ kwa ĩvinda yĩasa. Tũkasyaa kana. Mũkasyaa ĩmwe. Hello? Ĩĩ, tũkasyaane nake. Na oka kwata kuya ngalĩko sya Wanjia. Ĩĩ. Aya, nĩkw'o wĩthaa wĩthũkũma. Na yu weethĩa, yu weku namũkũnĩa simũ, simũ yakwa wambĩa ĩkaosa. Nĩ na nũkũmbĩa, we kwanza nĩona ena ũmĩa ngĩku. Yu weethĩa nũkũnzanĩsya thĩna ĩmwe, no yu twĩvangĩte, tũke ũtwaana. Na amba ũkwata wĩa namba ũmwe amba ũthi athũkũmangange. Ĩĩ. Ĩngĩ nzyanĩaw'a thĩna ĩmwe nũndũ simũ yakwa ndekwosa. Nĩmonaa kũu Facebook nokw'o twĩsaa tũmbĩanĩa message. Haya, kwatĩĩa ovu tũmũtumũsye tũmanya thĩna nĩ mwaũ. Sawa. Okay. Ene wenda ũtangĩe winda sembete. Wake natwe. Kona vetanie. Twĩsyanĩtie masaa vai mũndũ wangotsea mũno. Avande ũsu. Your call will Ũsu ya mbee, ũsu ũtwĩa nde network. Vate watu enje. Details, dial star 106 hash to update or visit an Airtel outlet with your original ID. Ĩsi yaku kana nũkosa. Linet. Yes. Linet, mambo? Uko poa. Uko poa? Yeah. Okay, mi ni rafiki wa Eric, eh? Eric Mungani. Eric Mutavi. Alikuwa tu amenituma nikuulize, kwani kuna shida? Shida ya kwenda wapi? Shida ya kwenda wapi? Shida ya mlikuwa muoane, lakini siku hizi ananiambia ni kama communication haiko. Kuoana na yeye? Muoane na yeye. Mwambie aoe shushu. Ashughulike? Eh? Hautaki kuoana na yeye ama huna mpango huo? Mwambie ashughulike na maisha yake. Okay. Na Linet? Kwani alikukosea? Ndio. Wewe ndio muulize. Okay, niko tu na yeye. Ni kuuliza tu kama amekukosea. Unajua hakuna mtu akosangi. Hakuna mtu akosangi. Na? Mimi sina haja. Una haja na yeye? Okay, kwa hivyo ashughulike. Mwambie ashughulike. Kwa sababu anasema mko na mtoto na yeye, mlikuwa mumeamua kuoana, ama hiyo yote umeacha? Kuoana. Hata mtoto utalea, hautaki mambo yake? Inaleanga. Ati? Inaleanga mtoto. Okay. Kwa hivyo, shida ni nini? Ajue tu ndio akipata mwingine asimkosee. Ati shida ni? Alikukosea? Sana. Sana? Alifanya nini, Linet? Tumuulize tu. Niulize mambo. Usiniulize mambo. Okay, ni yeye anajua alikukosea. Muulize. Ai, Mutavi. Kwani ulifanya nini na wewe? Nĩ vayo ndo na mweka nyona nĩseng'aa mũno ĩtia wa kyongo nĩ ati. Si anasema umemkosea. Ndienda awete thĩna ũla namũkosie nĩ wĩkũ. Linet. Mbona asya ndetita wĩsĩ wa kwĩkia ata? Kwanza we nĩwe. Nye ndi mũnyanya, nditawa Samson. Nyie ndi na vata. Ndwĩ na vata nake? Onetha ndaaũkosea? Nyie ndi na vata nake. Na ndiũkũlya mwĩ na mwana wĩ nake? Na ndũũmwenda? Ai. Evange. Evange. Okay. Anga ndevange. Eh? Anga ndevange. Ai, nĩwevangie? Mbona nye ambĩa ndaaĩvanga? Now'o weteele? Nĩweteele. Ĩĩ. Nĩ mũndũ mũka ũla ũvatwae. Ĩĩ? Mũndũ mũka ũla wevumbia twale. Mũndũ mũka ũla wĩkĩte ata? Ũkwosĩte wevumbia twale. Ĩĩ. Kwoou ena mũndũ mũka ũngĩ akĩtaa ũngenga? Ona ti ũmwe. Ona ti ũmwe? Okay. Mũtavi? Ai, naku ĩ. Aka ũyanie mbangũle. Ai, aka nianie mbangũle. Ĩĩ, si ona ti ũmwe. Ya. Menya vai mũndũ mũka wambĩthĩanĩsye nake, ĩndĩ nyie nĩnĩmwĩthĩĩte na aũme maingĩ mũno na ngamũekea. Aũme? Aũme ngamwĩthĩa namo na simũnĩ maikyati na kũneena, na ngamũekea syĩndũ isu syonthe, lakini nyie vai mũndũ mũka waaĩsa ũmbĩthĩanĩsye nake. Na aũme asu ũvosya FB, nakyo nakwa nyie nosie mwanya nakwa nĩvosya nakwa aka, nake ekae ũmboni ũu. Okay. Wĩkĩte ũmwilĩĩla kana ena aũme? Aũme ethĩawa namo. Okay. Linet. Linet. Ndeto isu syaku. Mimi nimekwambia. Okay. Kwoou we ndwenda akĩta ĩvanga? Akĩta ĩvanga. Aya, asante ĩndĩ, tinda nesa. Aya. Boss yetawa off. Ĩ, boss wavika. Kyo lugha yoka Kiswahili you can dicey there. Mũtavi. Sinene wa andũ aimawe. Andũ aa nĩ chafuĩte Kiswahili nĩ ũkũvitha nĩ mbikie wa njia nye. Yui. Sinene wa andũ aimawe tũtavye. Linet wamwĩkie ata? Linet kĩ? Oziwe weethĩa aũme yo makũtuma ndũũ namo. Aĩ no marafiki makwa ala ngũtini namo. Ĩ, na ũyĩthĩa nĩ ngũtavw'a na ngĩ, ũyĩthĩa nĩ ngũa o. Ngĩ mũno na ve rafiki ũmwe wakwa wosete akathĩa nĩ wamba mũtwe wakwa ĩvinda. Oh. Ĩ, na noka namwĩa marafiki makwa ũmano namo, akwati maũndũ ala make. Ĩ, na tweka nĩtwĩkalĩte nake myaka 3. Ĩ, nĩ onake kũu mũsyĩ ndithũkũma Embu. Ĩ, na ngatũma mbesa ngayo mwana, na yĩla nokia akwata wĩa, we athi athũkũma wĩa wake. Nĩwe nĩtũsyokie yu ona aũme angĩ yu ethĩa mena maana kũngĩla. Anyi yu namba yu na tenga yu thĩna ĩmwe yu ndione ngwendaa yu nzĩa no. Ndiũkũlya, ĩ. Mwatumĩte ndũũ e sukulu ĩ? Aya namba uma sukulu. Ĩ, uma sukulu nĩwe no yu natuma ndũũ nake. Amina sukulu. Amina sukulu. Ndiũkũkũlya, ĩ. Ndũ ũndũ ũngĩ waamwĩka we, nũndũ vau wasya nĩwe wamwĩthĩie na ũme, ndũ ũndũ waaĩka kethĩa nĩwamũthatya? Nĩ ũla wakwa yu nĩ vai ũmwe na aĩka, no nĩ ve kelĩtu kamwe yu ethĩie na nĩwookie angwatya ndinena onako. Ndio, ĩ kĩndũ kĩemeie vuyu. Alafu? Na kelĩtu kyu ethĩa nĩ, na ndũũ nako tene mũno ndanamba ũtuma ndũũ nake. Ĩĩ. Ĩyu ethĩa no twambe onenany'a nako. Ĩĩ. Na wake amũvikye vau mwakomana yu. Ĩĩ, no wethĩa nĩko kamantha, na wethĩa ndiũmantha, ndiũlea kũla keũmanthe. Ĩĩ. Toka twakomana twaneenany'a onako. Na we ndimanya kũla wesie ũmanyĩa ethongũlĩ. Ĩĩ. Aya, ũku kamũu noko watumie yu wethĩa yu wate mathĩna asu, na natoto mũkũlya yu ala nye makwa nĩmwekete nĩmeana ata yu akasu. Na mbona maweta ta nguthu? We? Nĩmaweta ta ĩthaa na nguthu ya aka. Ai, ma, sindi syake yũkwonga. Sawa, eka tũũtethye ndi mwana mwaitũ Eric. Sawa. Okay. Tethya Eric. Eric, Eric, kala kanamanyĩa ũsũna. Kayũlawa. Kyĩtĩkĩlo kĩu. Na mathĩna onthe Eric now'o waumanwa namo. Ĩla ũnathũkũmaa, asya Embu. Ĩla wathũkũmaa Embu na watia kĩveti kyaku anyanau. Na mo maũsamĩa mũno ũyambĩasya nĩmekie makosa, mainosie. Ndosete. So mathĩna ayo wambĩanĩe namo na anyanyae manoka manosa. Mamũkwatĩĩe o mũsyĩ ĩvinda yote vakuvĩ. Na yĩsa ũsyoke ethĩa mwĩĩtu ũyũ nĩwamanyie ũndũ ũngĩ. So, Eric, nũtemetwe ĩlũĩ kwa oyu. Kana atemwa ĩlũĩ kokoi. Mwĩĩtu nĩwakwĩa ũthi ũmanthe kĩveti kĩngĩ o ta kĩu, o kyu waweta. Yu kyu watũelesya nĩ Tike Facebook. Nĩwakwĩa ũkĩtwae. Nĩenda kwasya mwaitũ kĩla mũtonya kũemanĩwa na mũndũ mũka w'onthe. Kĩla mũtonya kũemanĩwa. No ũte faithful. Ona ti ũte mũũnda. Ona ti ũtũmĩie mbesa syaku syonthe. Ona ti ũte nyũmba. Ona ti ũnywie. Kĩla mũtonya kũemanĩwa na mũkaemanwa kyaw'o kya andũ aima. Nĩ kwĩthĩa ilovi yake, yĩla waasya lelũ syonthe nĩ sya lami. Ĩĩ. Akethĩa lelũ syake syonthe eĩsĩ nĩ lami, aiwe no ũkeũlika ingĩ sya mũtondo. So yu mathĩna ma mwaitũ w'onthe vala wavika, na mũndũ mũka vala wavika, nĩ kwĩthĩa ve mũndũ meũshare ĩmwe mũũme wake, kĩu mũikew'ana, na kĩu nĩkyo ũĩw'a mwĩĩtu wa mwaitũ, we ang'athĩtye na akasya, yĩi ũndũ yaĩ nei, na akasya we akwetye maũndũ make, ũkwatye ala maku. Kĩla ndonya kwasya nĩ ĩla wavanga kwĩvaany'a, na wasakũa kana mwesa ũvikĩĩa kĩwango kya watavya mũndũ, "Nĩngwenda kũũtwaa." Yu ĩthaa wĩyũmbanĩtye kũtia aka onthe vala wavikany'a namo, na ũilũmany'a na mũndũ mũka ũla wamina ũmwĩa, kana mũũme ũla, mwanake ũla wamina ũmwĩa mũkatwaana. Ĩsu ndĩ kyenga. Ĩsĩ, Mũlinge, kĩla kĩngĩ kĩananga maũndũ ĩ, na mĩtwaano mbingĩ kĩla keũvungula. Nĩ kĩndũ awetie kĩtawa communication. Kyo ikyo kĩmwe kĩna thĩna. Kya kelĩ kĩla kĩna thĩna o maũndũ asu ma communication nĩ mũũme na mũndũ mũka mekala ta meũsindana. Ĩla mambĩĩa ũsindana, nũũ ũla wĩsĩ ũposti aũme aingĩ katika etha mitandao, katika status, katika kolokolo w'onthe. Nũũ ũla wĩsĩ ĩka maũndũ? Nũũ ũla etha mũndũũme aposti na amaniwa na mũndũ mũka ake, kana mũka oosa visa alika no akangĩ waĩ onamo na oosa ambĩĩa ũpost. Nake mũka ayĩka the same. Ĩla mwambĩĩa ũsindana, ũla wĩsĩ mũno kwĩ ũngĩ nũũ? Mũtwaano ti wa masindano. Mũtwaano nĩ wa makwatĩanĩo. Nĩ ũmbĩkio, tiekeka kĩĩ tũsongeo. Ethĩwa mũkenda ũsonga lainĩnĩ ũmwe. Lakini mwakwata ngewa ya masindano, ũkesa ĩthĩa, ninya nengwenda ici nyie nĩ ngalĩko ĩva. Ndiũkũkenga, tiendete na nzĩa ĩla nthũku. Nĩenda kwasya, Eric, ĩvĩtyo yaku ya mbee yĩima. Ĩvĩtyo yaku ya mbee yĩla yĩima nĩ kwamba itavĩsya mũndũ kwoo. Yĩu nĩ ĩvĩtyo yĩmwe yĩima. Ndiese kana no kũitava. Ndiũkwĩa ĩ. Nĩ kũvundĩania ũlalai mũndũ e kwoo. Ũlalai. Nĩenda kwasya atĩ ũtũmĩte thĩna kavaa. Kũsuka ũlalai, ũsu ũlalai nĩ wĩva we? Ti ũsu. Ũsu ũlalai nĩ wa makitĩ? Avana. Ũlalai nĩ wa makitĩ? Nĩenda ũkũtavya, ethĩwa ndeto sya Ngai syasyo. Iwe wang'okelai. Ndeto sya, yasya, ũsu nũkũlala. Ũsu nũkũlala. Ethĩwa ũũ ti mũka waku wĩ nake mũsyĩ. Kĩu ikyo tũkwetye. Ethĩwa wĩ na mũndũ mũka mwendaa nake na mũitwaanĩte, nĩ mũkũlala. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ thavu ĩthatasya Ngai. Ĩĩ. Kwoou nĩenda ũmũtavya na nĩ ũtuma ũthelelwa kĩla kĩndũ. Nĩenda ũtavya mũndũ wĩtwa Eric, ĩvĩtyo yaku ya mbee nĩ kwenda kwĩvundĩsya maũndũ ma mũtwaano, ũtambĩte kwĩtĩkĩla mũtwaano ũke kwaku. Kwoou mũndũ wĩtawa Eric, amba kwĩtĩkĩla kana mwĩĩtu ũũ eona katalu wamwĩkĩie, ona kau nũnonaa aitheka. Nĩmathekaa, mavithĩte maũndũ maingĩ. Anakwete o mana, aneteele akwate wendelo tu. Nũnonaa aitheka. Amba ĩtĩkĩla kana ĩvĩtyo ya mbee nĩ kũmũitavĩsya kwoo. Vai mũndũ endaa itavĩa kwoo, nola ũũkaa. Vai mũndũ ona ũmwe. Kĩla mũndũ w'onthe ũitavaa endaa itavĩa kwa mũũme. Lakini weethĩa aitavĩie kwoo, vai mũndũ wendaa itavĩa kwoo. Ĩĩ, mũndũ w'onthe endaa itava e kwa mũũme. Wesa ona mũndũ ũitavĩie kwoo. Ĩĩ. Ti ngenda. Ĩĩ. Kwenda kwake nĩ aitavĩe kwa mũũme. Ĩvĩtyo yĩla wambie ũmwĩka ĩthũku ti yĩu. Ve amwe methaa matenda we ti Simoni.